Apa hukum berbekam bagi orang yang berpuasa? Sedang berpuasa tapi bekam. Batalkah puasanya, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, dalam hal ini para ulama berbeza pendapat. Bekam maknanya mengeluarkan darah kotor. Mengeluarkan darah kotor dari tubuh kita. Itu makna bekam. Salah satu rawatan dalam Islam adalah bekam. Keluarkan darah kotor dari badan kita. Pendapat yang pertama mengatakan batal puasanya. Sebab ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam aftar al-hajim wal mahjum atau kama qala Nabi. Batal puasa orang yang berbekam dan orang yang membekam. Tukang bekam dan orang yang diambil darahnya yang dibekam, dua-duanya batal. Itu pandangan yang satu. Batal. Pandangan yang kedua, tidak batal. Sah puasanya. Tidak batal puasanya. Ini adalah pandangan jumhur. Pandangan majoriti ulama fiqh. Jumhurul fuqaha. Sebab ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan Rasulullah pernah berbekam ketika beliau berpuasa dan memakai ihram. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berbekam ketika beliau berpuasa dan memakai ihram. Mungkin ketika itu beliau umrah, beliau berpuasa. Nah, macam mana penyelesaiannya terhadap dua hadis ini, Pak Ustaz? Sama-sama kuat. Jawab ulama fiqh. Hadis yang pertama yang disebut oleh Nabi itu mansukh, terbatal. Sebab itu disebut oleh Nabi pada awal keislaman. Pada awal. Karena ada istilah nasikh mansukh. Pada awal orang salat menghadap ke Baitul Maqdis, Palestin. Peringkat awal ketika di Mekah. Tapi setelah pindah ke Madinah, menghadap ke Baitul Maqdis itu mansukh, maknanya cancel, terbatal dengan perintah yang baru karena ada ayat Quran yang turun, fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Salatlah kamu dengan menghadap Masjidil Haram, yaitu Kaabah yang ada di Mekah. Jadi ayat ini nasikh, dia yang mengcancelkan, sedangkan kiblat menghadap Baitul Maqdis mansukh, dibatalkan. Sama prinsipnya dengan hadis pertama, orang yang membekam dan orang yang dibekam itu batal puasanya mansukh. Dengan hadis, sebab Nabi sendiri yang dibekam bukan hanya ketika itu sedang berpuasa, tapi juga sedang memakai ihram. Secara logiknya, yang membatalkan puasa ini, bila memasukkan sesuatu ke dalam rongga,
Bekam bukan memasukkan sesuatu, malah mengeluarkan sesuatu dari badan. Oleh sebab itu tidak membatalkan puasa. Yang kedua, apa hukum Ustaz salat dalam Masjidil Haram? Tapi salatnya di hotel-hotel di sekitar Masjidil Haram. Apakah akan mendapat ganjaran yang sama seperti kita salat dalam Masjidil Haram? Yaitu salat satu kali sama dengan salat 100,000 kali berbanding di tempat-tempat yang lain. Hadirin dan hadirat, ada 3 keistimewaan masjid. Masjidil Haram Mekah, Masjid Nabawi Madinah, dan Masjidil Aqsa. Sekali salat di Masjidil Haram sama dengan 100,000 kali salat. 100,000. Masjid Nabawi 1,000. Dan Masjidil Aqsa ada yang mengatakan 500 dan ada yang berpendapat dan hadis 250. Nabi SAW pernah bersabda, kamu akan dapat ganjaran pahala salat di Masjid Nabawi, masjidku ini, walaupun saf itu sampai ke Sana'a. Sana'a itu ibu kota Yaman Utara, beribu-ribu batu. Tapi dengan syarat, bila safnya bersambung. Nah, dalam hal ini, karena safnya bersambung dalam Masjidil Haram dengan hotel bersambung-sambung, hatta di bawah hotel pun masih ada lagi orang yang salat. Kata para ulama, dia mendapat ganjaran yang sama. Mendapat ganjaran yang sama. Begitulah pandangan dan pendapat daripada para ulama di Arab Saudi. Tapi tentu kita tidak nafikan, semakin dekat kita dengan imam akan lebih afdal. Sebab semua kita tahu, ganjaran orang yang berada pada saf yang pertama dengan imam tak sama dengan saf yang kedua, yang ketiga, keempat. Oleh sebab itu, kita tak nafikan apabila kita salat dalam Masjidil Haram, tentu afdalnya lebih berbanding bila kita di saf. Namun demikian, ada pendapat lain lagi. Ada yang mengatakan 100,000 kali salat itu dalam Masjidil Haram. Dan ada pula yang berpendapat 100,000 kali salat itu bila kita salat di tanah haram. Bukan Masjidil Haram, tanah haram. Semua kita tahu tanah haram itu sangat luas. Hatta masjid-masjid itu, hotel-hotel itu berada di tanah haram. Wallahu a'lam. Dan terakhir, betulkah Pak Ustaz, kita tidak buat lagi qiyam tahajud dan witir setelah kita buat tarawih dan witir? Penjelasannya begini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan salat tarawih dan witir, ada riwayat 11 rakaat, ada riwayat 13 rakaat. Namun siapa yang buat 23 rakaat, 20 dan 3 juga boleh. Sebab itu pernah dilakukan oleh Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu.
23 rakaat. Itu Umar yang buat. Malah kalau kita ingin buat 39 rakaat juga boleh. Sebab itu Osman ibnu Affan yang buat. Kedua-duanya adalah Khalifah Ar-Rashidin. Dan Nabi SAW pernah bersabda, "Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Addu 'alaiha bin nawajiz." Bila kamu panjang umur, nanti kamu akan lihat banyak perbalahan terjadi. Bila terjadi seperti itu, berpegang teguhlah kamu dengan sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudahku. Pegang kuat-kuat sunnahku dan sunnah khulafa ar-rasyidin. Wasiat Nabi menjelang wafat ini memberi makna kita juga boleh ikut. Selain Rasulullah, juga boleh ikut khulafaur rasyidin. Oleh sebab itu, siapa yang mampu buat 23, silakan. Jangan larang. Siapa yang mampu buat 39, silakan. Jangan larang. Sebab itu pernah dilakukan oleh Umar dan Osman. Umar dan Osman adalah dua daripada khulafaur rasyidin. Hanya saja kata Nabi, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Siapa yang berpuasa Ramadan didorong oleh imannya dan mengharap ganjaran daripada Allah, lalu Allah ampun segala dosanya masa lalu. Lalu Nabi sambung, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Siapa yang qiyam Ramadan didorong oleh imannya dan mengharap ganjaran di akhirat nanti, Allah ampun segala dosanya. Para ulama hadis memberi komen. Dalam hadis tersebut, Nabi sebut man qama Ramadan. Siapa yang qiyam Ramadan tanpa menyebut berapa bilangan rakaatnya. Ini maknanya bilangan rakaat itu boleh ditambah semampu yang boleh. Okey, andai kata dah buat tarawih 8, witir 3, maknanya kita masih boleh lagi buat qiyam ketika bangun nanti sebelum sahur. Tapi ingat, qiyam saja, tahajud umpamanya kita niat 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, itu qiyam tanpa menambah witir. Sebab ada hadis Nabi menyebut, la witrana fi lailah. Tidak ada 2 kali witir dalam satu malam. Karena kita tadi habis tarawih sudah witir, itulah witir yang dibenarkan. Nanti kalau kita ingin tambah lagi dengan tahajud 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, jangan buat witir lagi. Sebab itu bermakna kita buat witir 2 kali. Sedangkan Nabi larang, la witrana fi lailah. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Ini yang Ustaz termampu. Walaupun janji 45 minit, sudah sampai 1 jam. InsyaAllah dalam 20 minit lagi kita akan berbuka insyaAllah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Lebih-lebih lagi ilmu-ilmu yang dapat
menyempurnakan ibadat kami kepadamu, termasuk ibadat puasa. Berilah kami rezeki yang halal baik lagi diberkati. Dan terimalah segala amal-amal saleh kami, termasuklah puasa kami. Berilah kami ganjaran sebesar-besar ganjaran. Ya Allah, pada petang ini kami dah mula faham dengan makna Sayyidul Istighfar. Kami yakin dengan janji-Mu, Ya Allah, bila kami baca pada waktu siang, lalu kami wafat pada siang tersebut, Engkau berjanji akan memasukkan kami ke dalam syurga. Demikian juga apabila kami baca Sayyidul Istighfar pada waktu malam. Cuma Engkau melalui lisan Rasul-Mu telah berisyarat, baca Sayyidul Istighfar itu mesti dengan penuh keyakinan. Dan Alhamdulillah, Ya Rabb, kami dapat ikut kelas petang ini, penjelasan tentang Sayyidul Istighfar secara singkat, tapi kami faham dan kami penuh yakin. Oleh sebab itu, masukkanlah kami ke dalam golongan orang yang membaca istighfar dengan penuh keyakinan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.